Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton, enjoy. Kita nyore ya guys ya, nyore dulu. Jalanan habis hujan cuy, kayak gini. Aduh, motor aing kotor tok, anjing. Jam segini nih banyak tede gemes guys. Kita cari dulu aja ya. Kemana ya? Sini apa sini aja deh. Jalannya gak enak cuy, dari tadi gemes ayo. Ya, buat kalian yang belum subscribe channel Momas MV, Momas Motovlog, jangan lupa ya guys, subscribe, follow. Insya Allah kalau subscriber banyak, misal ya banyak lah jaya itu bakal ganti motor saya insya Allah. Makanya dukung saya biar subscriber banyak, nambah uang. Ini saya beli motor ZX guys kalau udah berjaya. Iya. Doain makanya guys, dukung channel saya Momas MV. Ya buat temen-temen saya barangkali nonton, jangan lupa subscribe, komen, like. Kayak gini ya Allah, motor kotoran ini. Lu terobos aja lah anjing ah, begini doang lo. Ya mau gimana lagi, udah bosan di rumah mulu, pengen cari angin. Jadi kayak ginilah, relain motor kotor gak apa-apa demi hiburan diri sendiri dan orang lain. Bensin juga tuh ada guys, motor tinggal satu, motor bawah tinggal satu juga. Dari sini ke Kuningan juga pas lah. Ya Allah. Sorry guys, maklo begini jalan yang gak enak bener dah ya Allah. Naik ke puncak gunungnya ada dua. Ada juga lewat aduh. Enggak. Motor CBR CBR 150R.
Bacot. Ini jalan yang bener yang mana? Oh, sennya lupa. Sorry. Mana tuh? Aduh, ini di telinga gua ada apa tuh? Oh, ada yang masuk. Kita nyore aja ya, cuy. Nyantai gitu. A few moments later. Ya? Meletus balonku di udara. Begitu, kagak ada jadi gemuk anjing. Oh iya, kita update kuota ya guys ya. Oke. Kemana cuy? Kagak ada di tempat. Oke. Dan ada di dekat lawan arah cuy. Ya kali gue puter balik ngejarnya si gemes udah sore. Udah mau maghrib terus jam 5. Oh di depan ada di gemes kayaknya guys. Ya tapi rame cuy. Wah, sama mamanya cuy. Bingung gua kalau sama mamanya. Nanti yang ada dikira tahun sama mamanya gua. Aduh. Udahlah, nggak apa-apa. Besok kali ya. Banyak tadi gue cari besok. Oh iya gue lupa mau belok counter. Nanti lurus gimana? A few moments later. Aduh. Ini mah kita muter-muter doang coy. Nyari detik itu kagak dapet. Muter-muter doang. Desa gua cuy ini. Desa Gebang. Ya inilah suasananya. Kalau kalian mau tahu, ya barangkali ada yang mau mampir ke rumah gua cuy. Sok aja. Siap sedia kopi, tenang aja. Rokok, kopi ada tuh, aman semuanya. Oke. Yuklah, Dede gemes. Suasana di sore, suasana di sore. Salah, sorry. Ya kayak gitu sih suasana di Desa Gebang. Ketika udah sore, rame. Banyak penjual juga. Kayak apa sih namanya? Apa sih itu ininya mah? Penjual deh, lebih rame sore daripada pagi siang deh. Sore intinya lebih rame. Kita beli rokok di mana ya guys?
few moments later. Lanjut tuh perjalanan. Tetehnya lagi nungguin kayaknya. Gak mau takut ada cowoknya. Tapi yang ada ribut lagi. Bingung nanti gua. Tapi salah paham kayak dulu guys. Berantem anjing. Ya belok. Ayo kita cari titik dulu guys. Depan kali ya itu ya? Titik bukan? Ya? Mama coy. Apa nih? Oh itu di depan ada cuy. Apa siapa ya? Tapi belok kagak. Ya kan mau belok tuh. Oh belok guys. Ya. Janda pirang. Malu juga bang ngeliatin janda pirang kayak gitu pas kuning bocil sumpah. Walah kalau janda pirang mah harusnya minta ampun. Udah mau maghrib cuy makanya mau pulang. Subhanallah, jalan ya Allah. Barang kali lupa tadi ada pertigaan. Ini gua. Ya elah mama udah siap jalan gua udah mau jalan. Nyampe cuy akhirnya. Cukup ini saja ya. Cukup segini vlogan dari saya Mas Fikri. Buat kalian yang belum follow, belum subscribe, jangan lupa subscribe, comment, like ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.